Tsie uko keze di sede tsali, tsali khu 27, Jisu Khrista Niepuu chülietuo. Tsie uko keze chü laketuo tsaliu, tsali khu 128. Haleluya zayie chülie. tsie haki nu, tsiedo uko die kepu die bo phrüshütuo. Mathi 22:34 nu 40. Diekhakeshü kezhatho. Siro Farisiko puoe Sadukiko die pejükewa silie di vo kengulie. Sidi uko donu thezhokesimia puo puo kedotuo mha ketso di sie, Kepethau, thezho nu khakeshü die kiu kezhatho ga? sita. Sitse Jisu sie puo ki, No n melou pete se, mu n kerheiro pete se, mu n nou pete se Niepuu n Kepenuopfü khrie mu rhuliecie, si. Hauha khakeshü die kezhatho mu kerietho zo. Siro kenieu ro, N siezanuomia khriepie n thuo n kekhrie mhielie, isikecüu zo. Thezho pete nu siedzekesiko rei khakeshü die hanie geinu u diebo chü phre zo, sita. Jisu Khrista uko kelakelieu za se di, kepelemia peteko kelhou lashüya. Ukepenuopfü u Puo Jihova za se di, japie u kehou nu tsüphrüko pete tsüshüwe. Thie uko puotei krei sekecü puo nu lhou bate, kijüu gei mhako rüdi rükrei sekecü puo nu ba. Mu puotei haikezhü teiu nu, thie uko keze di, kelhoucau kedipuo ga, What is the purpose of life? Isikecüu uko keze leshünyüya. We kedipuo la lhou ba ga? U kelhou purpose-u kedipuo ga? Ukepenuopfü kedipuo la themia shüshü ga? Puo answer-u, pethakeshüu, 12, 13 nu ngulieya. Ukepenuopfü preilie puo diekhakeshüko shü zelie, hauha themia shü morokesuo mhatho peteu zo, isi. Themia bu Ukepenuopfü silie sidi puo diekhakeshüko shü mu zekeshü geinu, puo za shü kemeyieshüketuo la, Ukepenuopfü themia pethe pelhoushüwe. Ketholeshü nu kepelemia kelhou purpose kepu cayie se keze di leshünyü. Puo liro Ukepenuopfü khrieketuo mu puo lieshüketuo. Kenieu kekreimia khrie mu khruohishüketuo. Jisue dieca hanie geinunu khakeshü thezho 10ko rhe kesa pie pushükecü uko Mathi 22, 34 nu 40 nu ngulieya. Ca seu liro, Jisu pie pekieketuo mu Jisu ze pie mia ki puketuo. Kepelemia la kelhou purpose kemeyiethou sü hauha zo. Süla thie uko keze di mhaca se hako le menuoshünyü. Kelhou purpose kerieu. Ukepenuopfü khrieketuo mu puo lieshüketuo. To love and serve God. Diekhakeshü kezhatho liro, n nou pete, n kerheiro pete mu n kekuo pete se Niepuu n Kepenuopfü khrietuo, isi. Pulakeshü 6:5 nu mu Mathi 22:38 nu ngulieya. Ukepenuopfü si moro puo khrielie kenjü. Mu Ukepenuopfü si peviko mu we puo khriekuotata isi zo. Siro we puo khrie kethota ro, puoe diekhakeshüko shü mu zeta zotuo. Kelhou purpose kerietho mu kemeyiethou sü, Ukepenuopfü khrüprei nunu lhoukecü, tsiu u kelhou pete se puo khrie puo rhu di puo lieshükecüu zo. Ukepenuopfü uko kekhrie la puo nuo pfüliu khashü liro, we rei u kelhou peteu se puo khrie lashü zhü mo me? Nieko a khrieya ro nieko a diekhakeshüko zetuo, isi di Johan 14:15 nu pukeshü ngulieya. We puo die zeya ro we puo khrieya, we puo die zeya mo ro we puo khrieya mo, mu we puo khrietuo ro we puo dieko shü mu ze morosuo. Süla uko pete rei puo diekhakeshüko shü mu ze di lhoushü ketuo la thehieshütuo khe. Kekreilamonyü uko kelhou purpose-e Ukepenuopfü khrüprei nunu lhoukecü, tsiu puo khrie puo rhu di puo lieshükecüu zo. Kelhou purpose kenieu liro mia khrieketuo mu mia khruohiketuo. To love and serve others. Tsie teiu nu themia kelhou mehoshü ro u thuo u zhazhü kele pekra di lhoukezhü kemhie. Derei Ketholeshü nu mehoshü ro, u bu u siezanuomia khriepie u thuo u kekhrie mhieliecie isi. Mathi 22:39 nu. Hauha diekhakeshü kezhatho kenieu kecü pu. Mu hauha uko shü mu ze morosuo bikecü die puo zo. Ukepenuopfü kekhrie Kepenuopfü kecü la Khristamia nanyü rei kekhrie nanyü puo zo. Siro Jisu rei uko bu huoniehuo khrieliecie idi Johan 13:34 mu 35 nu pushü. Mia khrieshüketuoe khakeshü puo morei mhatho puo sa morosuo. Khristamia kelhoue mia la lhou morokesuo kelhou puo zo. Jisue kepelemiako se kijü tsie mu kijü kezieu di Mathi 5:13, 14 nu pushü. We mia khrie mu mia khruohishü moro kijü tsie mu kijü kezie shülie kenjü. Siro we mia khrie di mia khruohikeshü geinu, ngukemo Ukepenuopfü khrie mu puo lie shülie vi. Johan kerieu thuthe 4 khuso 20 nu sürei ngulieya. Kekhrie zhorüliko puo Korinthmiako kerieu 13:4 nu 7 nu thupie ba di ngulieya. Kekhrie shügeshü helieya, kekhrie mia ngumezhieya, kekhrie mia ngu puoroya mo, kemelha morei kuo metho tuoya mo, kethevie shüya mo, puo thuo puo zhazhü pfhüya mo, puo nei mo mhaitaya mo, morei mia puo gei kesuo puo shü shierei, pie puo nou shü se tuoya mo, kekhrie kesuotsa puo nei monyü, kethotsa puo nei tuoya. Mha pete nu a die loshütuoya, mha pete pele, mha pete merü, mu mha pete nu hielieya. Kidepuorei vi shi, mu we hakoha se di u zho shülieta liro, kikidi we kijü tsie mu kijü kezie shülie motatuo di mu. Mu we mia la u nou meca mu u nou nyüta liro, we kiüdi kijü tsie mu kijü kezie shülie motata. Derei thie uko mia khrie mu mia khruohishütuo kecü, kele hau Khristamia gei ba mota ro, Khristamia Kepenuopfü Khristamia shüpie kijü tsie mu kijü kezie shüshü zorei, uko kelhe sü parlie kenjüte. Mu thie Kepenuopfü uko shüpie kijü tsie mu kijü kezie shükeshü nu lhoulieta liro, uko mha hakoha shü mu ze di lhoushü morosuo kecü keze di lelashünyü. Ukepenuopfü zayie la, uko pete rei mia khrie mu mia khruohishütuo, thehieshü di lhoushütuo khe. Khristamia kelhou ha, kekreimia la lhoushü morokesuo kelhou puo kecü le di uko, u zanuomia khriepie u thuo kekhrie mhiekecüu nu u khasashütuo khe. Kelhou ca kemeyie kenie hauha pie u kelhou purpose shü di uko lhoushütuo khe. Kelhou purpose seu liro, Jisu pie pekieketuo mu Jisu ze se mia ki puketuo, to show and tell others about Jesus Christ. Uko bu puo zhapumia shüketuo la puo thuo uko kedalie mu uko ketse rei shüte. Johan 15:16 mu Mathi 28:19, 20 nu hau ngulieya. U kelhouzho mu u mhathoko geinu mia bu Jisu nguliekevi shü morosuo. U zho u rüli mu u mhathokoe u tie nu dieu ki meyiekuotaya. Süla kelhou thakie ha meyiethor zokecü le pesüshü morosuo. Siro Jisu kephoumamia la siakeshü dze pie mia ki pu zhü zo morosuo. Hauha la uko kieliete mu hau nu uko ketseshüwate, uko pete rei puo zhapumiate. Süla thie Jisu Khrista dieliekeviu pie mia ki pukecü hau uko zhakecü le di, u meseu nu uko shüshü morosuote. Mu mia bu uko kelhou geinunu Jisu nguliekevi kelhou hauha lhoupie mia pekieshükecü uko thehie shüshü morosuote. N kishükinyiko se dieliekevi zhapu nu pevo pekrashü morokesuo teiu te. Mia bu u kelhou mu u mhathoko geinu Jisu silieketuo la, uko thehie shüsashütuo khe. Kelhou purpose kejü themiau. Mia puo puo kelhou nu puo purpose bakemo themiau. Puoe ru puo, puo kethusi sakemo mhie zowe ikecü die puo puya. Thie uko kelhou nu uko purpose kekra balie vi, u kemengu mu u shüketuo, u mharhü, mha kekreikecü kekra balie vi zo. Derei thie uko kelhou purpose kemeyietho vazhüwata ro, uko Kepenuopfü bie pfü thorta ze. Süla thie u kelhou purpose-u le menuoshü di, uko Kepenuopfü khrie di puo leshükecü, kekreimia khrie di kekreimia khruohikeshü, mu Jisu lhoupie pekieshü mu Jisu dze pupie mia kiekecü, hako hapie u kelhou purpose chü di lhoulatuo khe. Tsiteki teisozha thelaketa zasi kepu bayakecü kro puo ro, Israeli government mu United Arab Emiratesko vitho shükelie hauha kepu phi baya. Siro Arabmia country 22 Israel houpfü ba mu country kekrei hako rei bu vitho nu lerlieketuo la mhashü vozhie, huomia lernyü bakecü mu lerliekevi rei pukeba si ba. Mu Ketholeshü nu pushükecü, peace and security. Vitho, keze kevi mu khrükhrekecü ba ikecü pukeshü ki, kepeka uko gei mhai vortatuo icü di Thessalonia nu pushükecü uko ngulieya. Mu vitho hauha tsie sedekeshü hau, khunhie puo Antichrist-u parliro, puoe themia kekra ze di vitho hau affirm shütuo isi, Daniel thuthe 9:27 nu. And he shall confirm the covenant with many for 1 week, isi. Puoe vitho shüshütuo isi mo derei puoe vitho confirm shütuo isi bakecü la themia kro puo kepu liro, tsie takezhü vitho hauha di memia kemeya parzhü di Antichrist parliro puoe hauha confirm shütuo nhie isikecü rei pu ba. Mu kijüu tsie hai di mele vokecü uko peteko rei si ba. Kekrei puo liro Sanhedrin mu NGO kro puo, Israeli government bu tsükhunyi teiu nu Temple Mount nu kerüsuo ki shükecü theshüu nu Yom Teruah tsükhunyi nhie ketsükhuliekevi permission khashücie isi di cha ba. Mu tsie thie Yom Teruah tsükhunyi hauha liro September 19, 20 haki tatuo. Mhanu September zha 19 nhie tsükhunyiu tewe iliro, hauha Sabbath puo te, mu Sabbath nhie kerüsuo ki thechü hau nu zo mo liro, thechü kekreira nu ketsükhukecü hauha kha. Mu mhanu Israeli government-e ketsükhuliekevi permission khashüta liro, teicie 1900 kezie se nu, kerüsuo ki keba thechü hau geinunu ketsükhu latuo zhie si. Süla hau rei mha kethekhrü seketuo puo ba. Israeli government-e khashüta mo lho shie tsie si mo lo derei mhasikecü puorei tsieki kepu phizhü. Kekrei puo liro thuo no kemerie se rüsuoshükecü. Nuolhou tsüphrü thuthe 19 nu, Judamiako bu thuo no kemerie se di rüsuoshüketuo uko la pupie keba uko ngulieya. Mu hauha Israel nu tuo mota di uko meno ze du thuo no kemerie pekuo laketuo la mithu thekie vor ba. Mu pekhre di theshü kekreikecü nu pekuo ba si. Mu 2018 September, October haki thuo no kemerie kenie penuolieta si ba. Mu puo liro mesa tsi zo mote, kekreiu liro mesa bakecü pu ba, hasie kikemhietuo shie derei tsie ketsoe puo mesa tsi ba zo, se rüsuoshülie vi isi di, rabbikoe pu ba si. Mu 2018 September ki penuolieta liro, tsie puo teicie kenie parte mu rabbiko kepu liro, puo teicie kenieu tsilie di teicie seu nu parte mu thuo no kemerie pie rüsuoshükecü hauha teicie se puoya süla, teicie se nu parketa la puo pie ro kehounhie puorei rüsuoshüliekevi nu bate isikecü rei pu ba. Kerüsuo ki shülata liro, thuo no kemerie se di rüsuoshükecü hau rei ba morosuo, kekreilamonyü uko hau se di mhashü kemesayakecü la. Siro 2020, tsie thie rei thuo no kemerie kenie penuo lalietakecü rei pu ba mu hakemhie di Israel nu thuo no kemerie rüsuoshüketuo la pupie kezhü uko thekie di pelhou bakecü zeko si ba. Süla mha pete rei teisozha thela keta mu teisozha thela tsatie shü morosuotuo kebako shüliekevi nu dojü vokecü mha kekra ba. Derei mhacayie kenie kese uko hako keze di kezashü mu hakoha mehoshü ro Jisu Khrista va kenieu kijü hanu vortakecü penuo thorta zo. Mu mhanu Khrista va kenieu kijü hanu vortakecü penuo thorta liro, puo kimhie ker di kepelemiako shüsakuotaketuo, puo kehou shüsakuotaketuo, puo yasapfü shüsakuotaketuo penuo thorta zo. Kehounhie puorei lievite. Uko puotei haikecü puo nu lhoukecü la. Thie dojü se di, uko yasau vorketuo pfhekeba teiu te. Niepuu Jisu kikha ki thatakecü leshücie. Puo vortakecü, uko kele kikirei zikuotaliekevi nu ba. Tsie thie rei lievi, thecie rei lievi, kinhie puo di si mo. Derei penuo thor bate. Khrista la vorketuo teiu penuo sata liro, uko kedipuo kemhie di lhou ba di puo ze kesetuo ga, kedipuo shü ba di puo ze kesetuo ga, u kelhou cau kedipuo ga, uko Kepenuopfü uko bu puo khrie di puo lieshütuo, uko bu kekreimia khrie di kekreimia khruohituo, mu Jisu Khrista lhoupie pekie, mu Khrista ze pie mia ki putuo di, pie uko peleshü liro, uko sü shütha di puo ze keselie lho me. Thela teiu penuo tei baketa la, thie uko, u kelhou purpose hauha shükesa lalie khe. Hauha pie u kelhou purpose di uko teisonhie mhaca sü hako la lhoushütuo khe. Sidi, Kepenuopfü bu uko kelhou geinunu zayie shülie mu, Niepuu zhapu kevimia puo shütha di, puo kevor ze kese phre hutuo khe. Niepuu Ruopfü bu kehoupuorei shü pekuo perheishükelieu shücie. Amen. Thela nu uko keze tsali chülaketuo tsali khu 137, teisüzi mhai vortatuo.